Үүммүт сайаҕа сайыҥҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги саха сатаабата суох биэриибит саҕаланар, саха киһитин талаанын сырдатар буоламмыт, оттон күннэтэ дьон-сэргэ кэтэһэр буолуохтаах бүгүн туох саҥаны көрдөрүллэр эбит диэн. Онтон бүгүн мин аттыбар Анастасия Терянова турар, кини элбэх оҕо ыал ийэтэ, блогер буолар. Настяны биһиги хаһыс да төгүлүн устабыт, аан бастаан оттон бу чааһынай дьиэлээх эрдэҕинэ бонус баран дьиэтин көрдөрбүтэ, кэпсээбитэ. Онтон ийэтин көрдөрбүппүт, онно билигин бэйэтэ туспа дьарыктаах, интэриэһинэй дьарыктаах доҕотторунун болҕойон көрүҥ биэриибитин. Үтүө күнүнэн, Настя! Үтүө күнүнэн Айта, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Дьэ, хайдах эрэ бу саха сиригэр хаҥардыы тэнийэн, хаҥардыы тон тахсан эрэр көрүҥү көрүҥүнэн дьарыктанаҕын. Бу зефиртэн сиэниллэр сибэкки букет оҥороҕун дии. Аха, дьэ, бу дьөрбөнү эн туохтан сиэттэрэн, туох санааттан оҥорорго санаммыккыный, туохтан саҕаламмытай? Аха, ото мин билигин буоллаҕына бэйэм үһүс оҕобор декрекка олоробун. Аха, оны дьэ декрекка олорон киһи творческай маннык туга уһуктар диэн ди. Аха, айыан тутуон баҕарар, туох эрэ дьарыктаах буолуон баҕараллар ийэлэр ди. Онно буоллаҕынан куйаар ситимигэр, социальнай ситимҥэ көрбүтүм, бу маннык дьикти тыыннаах курдук көрүҥнээх сибэккиилэр, ол эбэтэр, ол эрээри сиэниллэр эбиттэр диэн. Онно наһаа дьиктирги көрбүтүм. Аха, олох көстүүтэ олох аха дьиҥнээх сибэкки курдук уонна при этом нучалайтаха десерт сиэниллэр. Сиэниллэр дии бу барыта. Олох омос көрдөххө дьиҥнээх эбэкки курдук ол гынан баран бу киһи оттон туһалаах дьөрбө диэн буолар буоллаҕа дии. Аха сиэниллэр эбит. Тыынах эбэккиттэн уратыта диэн ото сиэниллэр уонна үс күнүнэн өлөн хаалбат. Аха 10 күн туруон хэп секүннэ хэбэкки. Аха оны көрөн бын наһаа интириэргээбитим. Наһаа үчүгэй эбит дии санаабытым уонна Дьокуускайга хуох эбит диэн. Аха хайаабытым уонна үөрэнэн бараммын бу бэйэм маннык дьарыктанан хаҕалаабытым. Дьэ үөрэнэргэр төһө ыарахан этэй? Туох-туох наада эбитий? Аха. Ото үөрэнэр наһаа ыарахан буолбатах эрээри, бу хаха иһигэр олорбут быһыытынан ингредиент уонна бу молды кэлэрэ туох эбит бириэмэни эрэйэр эбит аха уонна сыаналаах буолан тахсар эбит бу манна кэлэригэр аха бастаан үөрэнэ киирэрбэр олох бу манна Дьокуускайга баар ингредиент баар бол оҥоһуллара буолуо ингредиеннэн ол иһин ыллым да оҥорон киирэн барам дии санаабытым аха онтука маннык буолбатах эбит аха атын иһиттэн бартын сакаастааммын аха ый күүтэн бараммын үөрэнэн бараммын ый буолан баран биирдэ оҥорон саҕалаабытым Отон зефир диэн отон бары билэрбит курдук били сымыыт белогуттан оҥоһуллар буоллаҕа дии. Ону ол курдук хас битти сымыыты адьата-адьата оҥороҕун дуу, эбэтэр туох эрэ атын ураты состав буолар дуу? Хуох состава буоллаҕынан атын. Бу зефир буоллаҕынан на основе пюре ягод или фруктов диэн хэп. Любой отон, любой фрукта основатынан оҥоһуллар. Холобура бу оҥорбут зефирим бу маннык кокосовай пюреттан. Аха, кокосовай пюреттан бу маннык пюре атыыланар. Бу манна Дьокуускайга атыыланар. Аха, эбэтэр любой ханнык баҕарар фруктаны эбэтэр отону ылан, онун пюре оҥорон, онун эмиэ оҥоруохха сөп. Онтон иккис ингредиент буоллаҕынан, бу маҕаһыыҥҥа атыыланар джем буолар. Эмиэ фруктовай эбэтэр отон джема буолар. Барыта били киһи сиэн сөптөөх. Барыта киһи сиэн сөптөөх, натуральный состав диэн буолар. Уонна буоллаҕынан өссө биир ингредиент буолла эти сымыыт белогун оннугар бу маннык специальный кондитерская смесь диэн бар. Ол этэн хымыты олох биир да хымыты алдьаппаккаҕын оҥорон таһааран диye. Сымыт хымытынан оҥорор буоллаххына иһин били тепловая обработка надо буолар. Аха манна була оннук тепловая обработка надо таһох. Бу манныгынан оҥоһуллар буоллаҕа дьэ. Онно то форматын тутарын курдук бу маннык агар-агар диэн желатин курдук. Ото бу маны торт иин оҥорор дьоннор билэргит буолуо, кондитердар билэллэр. Бу маннык онтон оҥорон бэйт оннук технологиялаах. Аха, обычный миксеринэн оҥоһуллар. Аха, уонна была бу маннык барыта ыйааһынынан, граммынан, кэмнээн оҥоһуллар. Ол иһин буллаҕынан бу маннык икки весылаахпын. Биирэ была кухонный весы, биирэ была ювелирный. Ювелирный весы олохтоо грамма точный буолуохтаах диэн. Аха, ол иһин бу хайаан даҕаны туттуллаллар. Аха, уну дьэ бу улахан аппарат турар. Аппарат. Аха, бу аппарата суох. Зефирный зефир оҥордубут, онно зефирный массабыт хайаан даҕаны рабочай температуратын тута сылдьыахтаах. Хойдоҕунан эбэтэр итийэн хааллаҕынан туттуллубат. Уже тоҕуллар. Маннык молдуга кутуллубаттаҕын иһэ. Ороскуот буолуон сөп. Ороскуот буолуон сөп. Ол иһин температуратын тутарыгар бу маннык термошапка диэн бар. Бу дьигинэн парикмахердар туттар тэриллэрэ. Били баттаҕа маскалаан баран кэтэн ититэр тэриллэрэ. Ону булан бу зефирный флористар хатанһаа үчүгэйдик бэйэлэрин зефирдарын итиитин тутарыгар тутталлар эбит. Аха, зефирбитин оҥордубут, уонна манна итиитин тутарыгар уган кэбиһэбит. Олох хойуоһуохтаах, манна бэйэтэ температура тутар датчиктаах, онно итинник температуратын тутан бан турар. Ханатабыт биһиги быһа бииргэ үлэлиибит, онон түгэнинэн туһанаҥҥыт күндү доҕоттор, эһиги Настяҕа бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Оннуттан ким дьарыктаныан сөп эбит диэн бүгүн биэриини көрөн бараҥҥыт, оттон миэхэ сөптөөх эбит дуу, суох эбит дуу диэн эмиэ холонон көрүөххүтүн сөп. Дьэ, Анастасия, онтон эн били бу иннинэ Иһин биир биэриигэ биэриибитигэр таҕыстаҕын дьэ ону дьэ тугунан дьарыктаммыт киһи ин диэн били толкуй баар этэ да холобура эн бэйэҥ билигин оҕо көрүүтүгэр олорор буллаан дьэ бу иннинэ оттон өссө тугунан дьарыктана сылдьыбыккыный туохха холоно сылдьыбыккыный Холонон көрбүтүм элбэх. Аха, илиибинэн ону маны оҥороппун бэйэм сөбүлүүбүн аҕай. Аха. Онуттан улахан оннук туох оҥоро сылдьыбытым. Браслеты. Аха, натуральный таастартан браслет оҥоро сылдьыбытым. Дьадьарыгым элбэх этэ диэххэ. Оннутон тортан били аска ин наһаа үчүгэйгин быһылаах дии. Аска күн сөбүлүүбүн. Торт оҥоро сылдьыбытым, сылдьыбыттаахпын. Улахан оҕолорум кырадахтарынан. Ото бэйэҥ элбэх оҕолоох буолаҥҥын оттон бу бүтүн дьиэ кэргэнинэн бу дьарыкка ото бары умсугуйа түһэргит түһэргит буолуо. Дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээ. Аха. Ото бу дьарыкпын дьарыкпар кэргэним көмөлөһөр. Аха. Кини эмэ бэйэтэ хөбүлээтэ аҕай бу дьарыгы. Аха, бэйэтэ зефир оҥоруох диэтэхпинэн ойон туран кэлэн тэбистэҥҥэ оҥорсор тоһололоох буоллаҕынан. Маны амсайан көрөбүт да? Амсайан көрүөххэ. Аха. Хайдах эбитий дьэ? Олох киһим сыырар. Амсай. Аха. Тобу хал фиолетовый өҥө бу маннык буолар. Көр наһаа үчүгэй бэйэтэ маннык олох сип-синньигэс, кырдьык дьиҥнээх эбэкки курдук буолар эбит. Билигин амтанан амсайыахпыт. Түһү баайбыт Бу была кокос уонна клубника диэн. Кокосовое пюре уонна клубничный джемтер. Ээ, бу амтанын биэрэр диэ. Аха, амтанын биэрэр уонна пищевой красителинэн краскалаан биэриэххэ сөп. Онтон дьон холобура бу иһин биир хакастыыра буолуо дии. Чугас дьонугар бэйэҥ бу иллэҥ кэмҥэр оҥорор буоллаан дии. Ону то кыралаан хакаасылаҕын. Ону холобура аан бастаан били көрөллөрүгэр хайдах дьэ бээлэрин көрдөрөллөрө то эмоция буоллаҕа дии. Реакциялыыллар инди. Аха. Букеттар бэйэм доставкалааччыбын. Аха, оны тиийдэхпинэн туттардаха сюрприз эгин гынан заказтааччылар адрес береллер, оны илдьэн беребин, ону наһаа сөҕөөччүлэр, уай, красота гинтииллэр, онтон сиэниллэрин биллэхтэринэн өссө эбии соһуйааччылар, уай, маны иһэх хэп хайдах маны хайдах иибит иэгин диэччилэр. Аха. Ону туох баар дебили көрүүтүн харайыытын бартын учуоттуур буоллаан дии. Бу итиигэ игин ууллан хаалбат да? Ох, итиигэ ууллан хаалбат. Тоҥоруохха сөп. Холодильникка турдаҕынан 10 күн спокойно турар. Онто маннык халгыҥҥа турдаҕынан кыратык хатан маннык пастила курдук буолан хаалар. Хачыгыры сылдьар чебаат маннык тыс гынан. Аха, оннук наһаа тыс гыммат. Просто кыратык куурар. Аха, влага табаран. А так тоҥоруохха сөп. Аха, маннык бу гибкаһын олох үтэрбэт. Туран аха, наһаа үчүгэй. Бытты. Дьэрэ, ну, билигин быһа холоон хардыытын көрдөрүөххэ дии. Түһүмэхтэри хайдах буоларый? Аха, дьэ. бу мол туһунан онно Үлэлээх да холобура бу иһин бириэмэни эрэйэр да. Аха, бириэмэни эрэйэр. Аха, бу оҥорон зефир оҥорон хагалаатыҥ даҕаны бартын кутан таһаарыахха диэри олох вовлеченный буолуохтаах. Аралдьыйдыҥ даҕаны бу зефирин хойон хаалыан хэп. Аха, уже туох буолан хаалар морозильникка уган бараҥҥын умнан кэбистэххинэ эмиэ куһаҕан. Ол иһин олох хаҕалаан баран бүтэриэххэ диэри олох вовлеченный буолуохтаах. Биир замеска иккиигин час барара буолуо. Да, икки чааһы хайыр дии. Дьэ, тону аан бастаан били кэпсиэххэ биһи тугун аан бастаан тугун аҕаный, тугун оҥороҕунуй? Аха, бастаан оттон туспа джемовая смесь оҥоробун, сироп оҥоробун, уонна бу белокпун туспа сбивайдыбын саахары кытта. Бу манна олох тула дьаҥын бартын аан бастаан тугун аҕаный миксердыгын? Аха, бастаан сироппун буһара уурабын, ону былаанан ууруом иннинэн барытын граммынан кутан тэҥнээн, кэмнээн бараммын уурабын. Онтон бу пюребын кытта джембын буккуйабын. Эмиэ туспа граммынан туспа маннык туохха миксергэ. Аха, блендерге болар буоллаҕа дьи. Аха, блендерге Харахпытыгар уйлаан көрдүбүт. Миксердии турар. Аха, уонна ол бириэмэҕэ сироп буһар, уонна бу пюре кытта джем буккулла турар бириэмэтигэр белокпун сахары кытта буккеммын миксердэн сбивайдыыбын. Ону дьэ бу көрөөччүлэрбит олох элбэх ыйытыы киирбит, мастер-класс биэрэр дуо диэбиттэр кырдьыктааҕыны били холонон көрүөн баҕарар дьон элбэх буллаа дии уонна аһаҕа иһигэр быһаҥа тэнийэн эрэр көрүҥ буолан интэриэс үөскээбит. Онон тон Анастасия нүөмэрин бу эһиги аллараа баар нүөмэрбитигэр суруйдаххытына хайаан даҕаны кыргыттар ыытыахтара, администратордар эһиэхэ тиэрдиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Онон Настяҕа бэйэҕит үөрэнэн көрүөххүтүн сөп. Дьэ онно иһин биир хас биирдии дьарык туспа кистэлэҥнээх буолар. Туох эрэ оттон хардыыларынан иһин биир били киһи үөрэтэрэ киэҥ-куоҥ буоллаҕа дии. Онтон? Аха. Аха, онтон ол үс оҥорбуппун бу белокпун, джеммын, сироппун барытын холбуубун. Бииргэ холбоон баран, уонна бу маннык уже глазка угабын. Уонна бу маннык кондитерскай мешокка кутан бараммын, кутан киирэн барабын. Дьэрэ. Аха, бу оттон ороон көрүөххэ, манна туох хайдах буолбутун таһааран көрүөххэ. Сойботун диэн бу маннык тугунан бүөлээбитим. Оҕо били үүтүн хылытар курдук туох эрэ аппарат курдук чи. Оннук курдук, онно бу фольганнан бүрүйбүтүм. Эмиэ сойботун диэн. Үчүгэй смесь, джемовый смесь, зефирный смесь оҥорон баран, онтукаан сохраняйдыаххын наада. Сохраняйдаабатыҥ даҕаны бүттэ диэхэ. Бу хасырдытын кутан хаҕалаабытым, оны бу маннык кыра ордубутун Көдүрүөххэ Бу маннык смесь буолар. Бу маннык. Бу молтка кутуллар курдук жидкай буолар. Маннык тура сылдьар туох масса буолбатах. Бу маннык кутан көрүөхпүтүн сөп билигин. Кутан көрүөххэ уонна то бу туохтар молт диэн буолар молт диэн буолар бу молт эмиэ хакастаан ылбытым краситель бут пищевой эмиэ маркетплейстарга атыыланар пищевой жидкий краситель диэн блин розовый өҥнөөн көрүөхпүт бэйэҥ хөбүлээтиҥ да Анастасия холобура бу бу дьарыгына хөбүлээтим аха олох киһи били кэрэни кэрэхсиир киһиэхэ наһаа үчүгэй дьарык. Аха, наһаа үчүгэй уонна дьоҥҥо бу эмоцияны биэрэр эмиэ наһаа үчүгэй. Аха, дьоннор эмоцияларын көрөр, чугас дьонноругар хакастаатахтарынан, аха, уонна холобура кондитер буоллаххынан торту да киэргэтиэххэ бырааһынньыкка. Бу маннык Буккуйабыт. Буккуйаҕыт дии лопатканан. Лопатканан буккуйдубут. Краситель наһаа туттуоххутун баҕарбат буоллаххынан отон суогун туттуохха сөп. Холобура бу буоллаҕынан груша уонна кокос буолан маҕан өҥнөөх зефир буоллаһа. Онтон клубника уонна клубничный джем буоллаҕына розовый өҥнөөх буолар холобура. Манго буоллаҕына араҕас өҥнөөх буолар. Ото мин бу тураммын толкуйдаатым ээ. Киһи саха сирин сибэккилэрин эмиэ били оҥотторон Оҥотторук хаһар. Бу производителлэр бааллар наһаа үчүгэй. Хобби форма диэн. Холобура сардаана, ньургуһун. Хакаска оҥоруохтарын хэп. Бу маннык эбиккини оҥороҕут диэн ото туспа төлөбүргэ конечно боннук буолла билин буоллаанан бисимиспитин олох сойуохуохтаахтар олох хойуохуохтаах хойдо даҕаны уже туһа таһуох буолар ол иһин олох түргэнник четко уонна түргэнник хамнаныахха наада аһаны бастаан оҥорор гына долгутуулаах уонна били аймалҕаннаах баҕайы онтон киһи үөрэннэ даҕаны хайыыр буолар эбит спокойно в своем темпе оҥорор эбиккин Бэйэҥ илииҥ бара үөрэннэҕэ дьэ уонна билигин. Аха. Төһө кэм ааста бу үөрэххиттэн? Мин була бэйэм хотуртааҕыта үөрэннэҕим дии. Аха курс иһин ыраатта. Кыһын ылбытым уонна хаас бу ингредиенттэрим кэлбиттэригэр үөрэн үөрэммитим. Бастаан тутутуна хатаммыта дуу эбэтэр хас эмэ төгүл Бастаан элбэх бай тохпутум температуратын хатаан туппаккабын. Аха. Киһи оттон этэргэ диэри сыыстаҕына үөрэнэр буллаадьы албаһын билэр. Сыыһам хайаан киһи албаһын билэн опытыран иһэр буоллаҕын дии. Аха бу маннык гынныбыт. Билин буола бу роза кутуохпут. Дьэрэ. Оннуттан ол кэнниттэн эмиэ туруора түһэҕин буллаа дии. Маннык кыптыынан кырыйабыт. Торт оҥорор курдук имбиир буолар эбитчи. Уонна бу маннык ыламмыт. Хас биирдии хас биирдии хайаҕаһыгар Бу мол диэн холобура маннык иһигэр хебекки быһыылаах буолар. Силикон силиконовый молд маркетплейстерге эмиэ бааллар. Уонна бу хороҕун производителлэртэн хакастаабытым. Производителлэр кэннэр качествота ордук буолар. Оннук эмиэ арахсар дии. Оннук эмиэ арахсар, аха. Аны молпут буоллаҕынан пищевой буолуон наада. Для шоколада, для мусса диэн арахсар. Для мыла, для воска диэн эми атын буолар сыттаах. Ол ата материала атын буоллаҕа дии. Силикон эрээри хаддаҕары технологията атын буолан мыла кен алҕаска мыла кен хакастан кэспитим бастаан. Онтукам буолан ааныр кыттаах этэ. Төннөрбүтүм онтукабын. Ол иһин хайаан да пищевой диэн буолуохтаах. Киһи Хим биир бу манан дьарыктанан хайдах эрэ эн бу кута тураҥҥын игин туох эрэ санааҕа игин билэ хим биир һынньанарыҥ иин буолуо дии. Аха, хадара процесс үчүгэй тухпай медитативный дигин да киһи илиитэ бары үөрэннэҕинэн үчүгэй баҕай унаһаам үчүгэй бу бу процесска бэлэм хэбэккиини хостоон таһаарар. Аха өссө бииргэ кутар эбиппит. Таах хаалан хаалбатын курдугар олох эбэкки бөҕө оҥороҕо. Эбэкки бөҕөтө оҥорон аха. Ото дьиэ кэргэниҥ оттон иһин биир бире амсайаллара иһин буолуо дии. Амсайаллар брак таҕыстаҕына үөрүү буолар. Мама брак бар да диидилэр оҕолор манаан тураллар. Биир эбит эбэкки били алҕаска сыыһа куһаҕаннык кутуллубут эн буоллаҕынан бэлэм сылдьаллар иэрилэр. Дьэ маннык кутан бараҥҥын салгыы хайдаҕый? Салгыы былаанын морозилкаҕа угабын. Онон 10-15 мүнүүтэ. Улахан молт була 15 мүнүүтэ. Маннык орто кыра молт була 10 мүнүүтэ. Түргэнник морозильникка да? Морозильникка, түргэнник тоҥорон ылар курдук. Биир күҥҥэ төһө дьөрбөн оҥороҕунуй? Это максимально үс үһү оҥоро сылдьыбытым. Үс олох өрүһэп болар. Онно дьэ быыс булаҥҥын иһин биир дьарыктанар буоллаҕын дии, төһө даҕаны элбэх оҕолоох ийэттэн иһин биир бириэмэтэ олох ордубат, бэйэбинэн билэбин, онон этэргэ диэри. Аһаа, дьиҥэ морозильникка уктубут. Аһаа, морозильникка ыламмыт уган кэбиһэбит уонна 15 мүнүүтэ, 10-15 мүнүүтэ турар. Чэ, ол турар кэмигэр оттон маннык син биир дьөрбө оннун буларын курдук, буланнык бэлэм Бэйэм оҥороҕун да бу? Аха. Олох флорист буолар буолан эрэҕин быһалаах дии. Бу зефирная флористика диэн үчүгэй диэн икки хайысханы хабар. Флористика уонна кондитерское дело. Уонна ол же хайысхаларга холобура нуучал эттэхэ конкурент буолаҕын. Аха, холобура зефир туох кондитерскайга даҕаны, флористика даҕаны иһин биир конкуренция буолар буоллаҕа дии. Аха. Бу была подбукетница диэн ааттанар, маны эми бэйэм оҥоробун. Дьэрэ, хайдах оҥороҕун? Иһигэр была пеноплекс диэн материалтан, ол пеноплекс пищевой материал буолбатах буоллаҕа дии. Ол иһин буола ону фольганнан, онтон бу маннык хыстыбат пергаментнай кумааҕыннан хайаан баран, шпажканнан бу маннык конструкция оҥорон баран, бу маннык флористар туттар пленкаларынан киргэтэн, бу маннык баайан, үчүгэй диэн бу букет ууга уурбаккын баазынаады таһуох. Бу маннык Бэйэтэ туран хаалар. Устойчивай бэйэтэ туран хаалар бу маннык. Дьэ уонна бу подбукетница үрдүтүгэр сибэккилэрбитин уурталаан букет хомуйабыт. Бу эми хаамай хөбүлүүр моменым буолар букет Бу хомуйар. оҥорорго бэйэҥ үөрэммитиҥ да эмиэ? Обучениеҕа бу баар этэ. Обучениеҕа Ольга диэн российскай туох социальный ситимҥэ кыыс баар. Ол киниэхэ үөрэммитим. Онлайн курска. Оҥорон көрүөххэ да? Оҥорон көрүөххэ. Манна баар хэбэккиини хостоон көрдөрөбүн да. Ити 15 мүнөтө күүппэт курдук. Эрдэ куппут хэбэккиибин хостоон көрүөхпүтүн Ээ, дьэрэ. Бу маны Эрдэтинэ бэлэмнээн. Эрдэн бэлэмнээн. Бу эрдэ бэлэмнэнэн угуллубут хэбэккилэр буолаллар. Бу маннык хостоотубут. Уонна аа-дьуо бу маннык бастаан хэбирдэхтэрин Араараҕын. Арааран, хаман эмэһэрэниэх ханаада, киһи ыксаатаҕынан адьанан хаалан иһэр. Наһаа тонкий, наһаа нарын хэбирдэхтэр буолан адьанан хаалыахтарын сөп. Ол иһин олох сэрэнин, сэрэнин бу эмэ туспа бэйэтэ навыгы ирдиир. Ыламмыт бу маннык. Уу, тахсан Аха, бу маннык. Дьиҥнээх роза тахсан кэллэ. Бу маннык атын технический перепонки диэннэн ылаттаан кэбиһэбит. Бу маннык тыыннаах роза курдук. Үчүгэй роза тахсан кэллэ. Уонна бу морозилкаттан хостоон баран эмиэ где-то 15 хүрбэ даже час аҥара халгынга туран кууруохтаах. Маннык кыра конденсаттаах буолар. Температурата били хамнаабыт буолан. Ол иһин куура Дьиэ түһүөн наада. температуратыгар тура Температура түһүөхтээх. тура түһүөн наада. Манна кууруохха. Өссө биир хостубут да? Аха, биир хостуохха. Өссө биир Биир маннык дьөрбөҕө төһө эбэкки киирэрий? Биир дьөрбөҕө бу хаамый кыра букет буолар, инне тоҕус эбикки. Биир улахан уонна аҕыс кыракый орто эбикки буолан эп. Онтон улахан букетка, соответственно, уже элбэх. Син биир маны били өҥү-дьүһүнү дьүөрэлиир им биир навык Навык надо, насмотренность диэн буолар нуучалыы. Тыыннаах букеттары көрөбүн, хайдах эбэккиилэри холбообуттарын, хайдах өҥнөрү маннык дьүөрэлээбиттэрин көрөммүн эмиэ үөрэнэбин. Харах хараххынан үөрэнэр былаан Харахпынан үөрэнэбин, аха, уонна били тыыннаах тыыннаах букет курдук гына хатыыбын. Ити көрдүгүт да, көрөөччүлэрбит бу курдук оттон хас биирдии киһи бартын таба тайанан өйдөөн көрөн дии кэрэни өйдөөн көрүү диэн болар буллаҕа дьэ уонна туохтан даҕаны толлубакка бартын бу үөрэнэн үөрэнэн иһиэххэ наада уонна дьарыгынан хаҕалаатыҥ да били үчүгэй мастер буолуох бу мин аһашай тюльпан диэ бу тюльпан бу тон тюльпана бу манна кеме тыыннаах курдук буолар наһаа үчүгэйдик таҕыста бу хата зефирнай массан качествоттан мен наһаа тутулуктаах наһаа хойуу буоллаҕынан хатаан хэбирдэҕэр хороҕор киирбэт убаҕас буолаанан быста сылдьар буолар нюанс наһаа элбэх дьэ бу маннык дьэ бу хэбэккилэрбититтэн букет хомуйуохпутун Кэрэ. Уонна биһиэхэ оттон эрдэттэн бэлэмнээбит бу туох наада эбит? Дьөрбө. Онно диэн буолар буоллаҕа дии. Дьөрбө олоҕугар олоҕугар билигин сибэккилэри хайдах гынан уурарын көрдөрүөҕэ. Зубочисткаҕа уурабыт. Оны үчүгэйдик тутулуннун диэн биир эрэ зубочистка буолбакка мин хастаҕын зубочисткаҕа анньабын хэбэккиилэри айаннаан иһэн туллан хаалбатын наһаа туллан хаалбатын диэн. Уну ыйааһыннаах да буолуо дии? Ыйааһыннаах буолаллар. Вай, көрүҥ эрэ бу, наһаа үчүгэй олох. Маннык. Ти булланан. Булан оҥороллор а? Аха, пион Бенджамин диэн эбэкки. Эбэккиге бэһэм урут олох быһаарсыбат этим. Ханнык эрэ эбэкки диэн этим билим буоллаҕына. Эбэккиге бардыгар аха. Холобура бу Георгин Кучерявый диэн. Георгин Кучерявый. Кинини хаама улахан эбиккин бастакынан уруохха. Бу маннык уонна көрө-көрөбүт. Аата үчүгэйин. Ото маннык сибэккини киһи били туһалаах болор буллаа дии. Аха, чай кытта наһаа үчүгэй, кофены кытта наһаа үчүгэй, бэйэтэ маннык суфле курдук амсайдыҥ дии. Аха, маннык нежный, быһа-быһа маннык иһиэххэ сөп. Оны били маҕаһыыҥҥа баар зефирдэр бааллар дии. Оннук зефир курдук приторный буолбатах, потому что хаахара аҕыйах. Аха. Наһаа аһара минньигэс буолбатах. Аһара минньигэс буолбатах. Холобура киһи хаһы даҕаны ылан иһэн кэбиһиэххэ. Маҕаһыын зефирин киһи аҥаар диэн баран хайаан хаалар диэн Сүрэҕин эриллэн биле аһара минньигэстэн. Бу зефир буоллаҕынан туох оннук буолбатах. Оннук буоллаҕына. Мастер-класс биэрэҕин доо диэн ыйыппыттараҕа. Мастер-класстаахпын. Онлайн мастер-класс эбэһээт кэлэн үөрэнэн буолбакта маннык тыыннаах мастер-класстарым ыытыахпын баҕарабын. Оннукка тиийэм дии саныыбын. Киһи оннукка быдан ылынар дии. Аха, А так билигин миэхэ үөрэммит онлайн мастер-класспар үөрэммит кыргыттарым оҥораҕа сылдьаллар. Аха, наһаа үчүгэй подробные видеоуроки. Уонна торт үрдүгэр билик били торт киэргэтиитигэр даҕаны киһи туттуон сөп эбитчи. Торт киэргэтиитигэр туттуох торду наһаа киэргэтэр. Уонна били крем кремовай эбэкки курдук ууллан тохтон хаалбат. Оннук эбит. Холобура билигин свадьба сезона кэллэ. Свадьбаҕа били итии дии. Аха онно олох кремовай эбэккини хэрэниин хэрэнэн или тыннах эбэккинэн киэргэтэллэр ди тортары. Аха онно иһииргэ бала ол тыннах эбэккин ылан кэбиһиэххин наада, изолируйдуоххун наада. Бу зефир ууллан хаалбат. Оннук эбит. Преимуществота наһаа элбэх. Бу маннык зефирный эбэкки. Бу үрүҥ өҥүн эбэтэр бу фиолетовайын. Бу манна урукпут. Уонна сэбирдэхтэрин эмиэ оҥорор эбиккин дии бу көрүҥ Аха, сэбирдэх молдута эмиэ бар туспа. Аха, оны бу от күөх манна баланан десертная паста диэн бар. Аха, мята амтаннаах. Ол бу мятный амтаннаах буолар холобура. Аха, десертная пастанан краскалаатахха. Бу маннык. Так. Манна. Дьон хэҥээрэр аҕай буолуо дии бу мастер-класска ниин. Аха, дьон хэҥээрэ таһаҥ хайдан эрэр буолан хорох дьоннор өйдөөбөттөр тугуй ити игин диэн. Мыыла да игин диэн дьоннор баллар. Аха, мыыла до. Мыыланы оҥорор дьону эмиэ элбэх киһини устубуппут. Итинэн тугу гынаҕыный дьиэн киэргэтэҕин да индиэн ыытааччылар. Ох, иибин диигин таны. Хоо, итин иибин диибин, ха минньигэс диибин. Бичэккэлээх үлэлиибин, ата заказ оҥорорбор. Була бу. Түргэн онно удобный боллун диэн бу билиибинэн. Наһаа үчүгэй киһи олох хынньанан хынньалаҥ үлэтэ быһалаах. Били бириэмэт илииҥ бары үөрэннэҕинэ, бэйэҥ олох оннун буллаҕына. Бу ким диэн эбэккиний? Бу сирень. Сирень бу мен отурдааҕы таһаҥ кэлбитин булдум. Наһаа сөбүлээтим олох. Букет наһаа били. Төһө өр турарый диэн ыйыппыттар дьон? 10 күн срога. Холоб бүгүн оҥордум зефирбын, холодильникка спокойно 10 күн турар. При комнатной температуре эме 10 күн турар. Эрээри при комнатной температуре хатар эттим же, благата хүтэн, бу маннык кытаатар пастила курдук буолан хаалар. А так морозильникка уктаххынан икки ыйга диэри хытыан эп. Аха, эрдэттэн оҥорон бэлэмнээн кэбиһиэххэ. Онтука да үчүгэй уонна. Олох көрүөхтэн олох кэрэ буолла дии. Бу манан дьарыктаныам дии санаабытыҥ да холобура флорист даҕаны кондитер даҕаны холбоһуктаах идэ курдук буолан тахсар буллаа дии. Оннук курдук буолан тахсан наһаа махтанабын маннык айбыттарыттан киһи олох били мучалыттаҕар душина. Өссө иһигэр джем иҥ куталлар дии. Аха маннык улахан молдуга иһигэр аха джем кутуохха любой начинка джем эрэ буолбакка туох баар начинка кутуохха баччан ол уже толору бэйэтэ туспа десерт буолар буоллаа дии. Дьэ ити курдук оттон бэйэҕит көрбүккүт буолуо бу маннык дьарыгы киһини угуйар, олох кэрэҕэ кыдьыктардаһаҕын дии. Настя эйиэхэ махтал буоллун. Бу дьарыгын өссө даҕаны инникилээх буоллун. Оннотон көрөөччүлэрбитигэр эмиэ отус киһини баҕарабыт, Настяҕа хуруйаарын диэн ыҥырабыт. Бииргэ буолбуккутугар махтал.